Orangnya apa jangan? Dimatiin. Ya salah. Ya, tuh. Masukin tosor. Off. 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 On. Oke. On. Off. Oke. Oke. Video kalau kepanjangan juga orang sampai buntung aja ya.
Putus seperti ini. Lama banget putusnya lagi. Oke. Masukin sini. Off. Sip, mantap kayak gitu. Nah, liatin. Jempol jelek juga lagi. Ntar diedit ini ya. Apa? Dari sini, ditiup dari sini. Ini kita masukin. Pak, gua jangan liatin. Sini aja. Ini kita tiup. Kita jelasin aja. Ini ujung ini liatin. Nah, kita tiup. Lihat nih lumbungnya. Ini hasilnya ya. Ini hasilnya. Dan ini bentuk evapnya. Evaporator kulkas, nopros 2 pintu, ganti kapiler, mampet, sip, dah.